Et salut à tous les amis, c'est Ghost, j'espère que vous allez bien, en tout cas moi ça va nickel. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Halo, The Master Chief Collection. Nous allons jouer au baptême du feu, avec la version ODST. On va essayer tout simplement de survivre le plus longtemps possible en infection fluide. J'espère que ça vous plaira. Comme je vous l'avais dit, c'est une chaîne multigaming, donc du coup on change un peu de Roblox, on va un petit peu sur Halo. En tout cas, si la vidéo vous plaît, les amis, n'hésitez pas à liker, à partager, à commenter, à mettre la petite cloche de notification, ça me ferait extrêmement plaisir. Sur ce, les amis, je vous laisse avec le visionnage. Flood fight. On va être en mode normal, les amis. Et c'est parti. Espérons qu'on va être bon, les amis. Espérons qu'on va être bon. À savoir, les amis, si vous vous posez la question, je vais jouer à la manette, bien que je sois sur PC. Simplement parce que Halo, c'est un jeu auquel j'ai toujours joué à la manette. Et je me verrais très mal jouer clavier-souris. Ce serait vraiment, à mes yeux, de la triche. Le changement de niveau de puissance serait trop grand à mes yeux. Yes, c'est la map que je voulais que ce soit. Parfait. Alors... Début de jeu. Mauvaise étoile activée. Faut que je trouve un fusil d'assaut parce que quelque chose à savoir, c'est que je déteste la SMG. Alors je sais qu'il y a probablement des fans qui vont être là, mais quoi, tu rigoles, elle est trop bien. Vous la trouvez bien. Moi, je trouve ça nul. Comme c'est pas permis. Le seul truc où elle est forte, la SMG, c'est quand on peut la jouer en double. Oh, on a un Marines avec nous. Wow. Trop bien. Oh. Dis Marines, donne-moi ton fusil d'assaut. Ok, on entend déjà des floods. Ah oui, ils sont fragiles. Ils sont très fragiles, les amis. J'aurais jamais cru ça d'un flood. Par contre, niveau munitions de fusil d'assaut... Ok, les floods parlent. Putain, soldat, vous êtes un sacré enfoiré. Parlez mieux, Marines. Parlez mieux, s'il vous plaît. Zone sous contrôle. Ah, j'avais oublié qu'on n'est pas un Spartan, on craint les dégâts de chute. On va y aller doucement. Descendez-moi ce schizo. Allez-y, c'est bon. En voiture, Simon. Si vous veniez... Attends, je suis bon. Nice to have you on the party, trooper. Il y a des pauvres marines qui parlent français, d'autres fois, c'est pas le cas. Bon, venez, dépêchez-vous. Pose dans l'approche. Dépêchez-vous, les gars. On va éviter de mourir maintenant. On se fait faire, les gars. Alerte. What? La pédale de gauche. La pédale de gauche, qu'est-ce que tu me Sur la cible. Marines, Bougez pas trop. moi, les amis, c'est sûr. Je pense que les amis, c'est le plus efficace. Pour l'instant, la chance, c'est pas savoir les gars, je suis un très mauvais pilote de Warthog. À gauche, 1. Fixez la cible. J'ai l'impression que les gens sont super fans. Parce que je sais pas, moi quand j'ai joué à... Je sais plus si c'est Halo 2 ou Halo 4, je trouvais que les flous étaient extrêmement résistants. Je sais que le jeu est très très difficile. Déçu. Camouflage, prenez garde.
arme. Ouais, il avait une arme, on va lui prendre des balles. Les lâchez pas! Ah, oui, eux ils ont des armes. Je vais le buter! Je vais le buter! Il a pété un câble! Restez dessus! Je vais vous demander pourquoi c'est pas moi qui mets à la droite les amis et le marine qui conduit. C'est tout simplement que je tiens à ma vie, hein, les gars. Pour tous ceux qui jouent à Halo, qui regardent cette vidéo, les amis, vous savez à quel point C'est bien! les Continuez comme ça! bots conduisent bien entre eux. Bon, les bots ne savent pas conduire. C'est bien! Tiens, Les prêts! dépêche-toi. C'est assez What? Ah les amis, apparemment je suis mort. Ah parce qu'il a fait exploser le Warthog. Ah ça c'est bête. C'est bête les amis. J'ai pas de bouclier sur... Ah, ils ont des camouflages. 5 vies restantes. Ok les amis, ça fait déjà 2 morts. Donc eux, on va tout simplement éviter de les tuer. Hein. La DMR. On va tirer dessus. Ouais, vraiment la SMG c'est ce qui est le plus fort contre les foules apparemment. Il me faut quand même un fusil d'assaut pour pas qu'ils viennent. Il est là. Voilà. Ok, good. Je sais pas combien de temps on va tenir les amis, mais j'espère qu'on tiendra longtemps. Bien tenté. Non, toi reste là-bas, j'ai pas envie de t'affronter. En vrai, j'oublie que j'ai des grenades en vrai. Je pourrais largement utiliser mes grenades pour leur faire du dégât. Si j'ai l'impression que les grenades seront pas très efficaces, je sais pas pourquoi. Ah oui d'accord, j'ai récupéré absolument toutes les munitions du fusil d'assaut qu'il y avait sur cette map. J'ai intérêt de bien utiliser mes... Ouais, il s'est mis hors de portée, il est malin. Si vous me demandez pourquoi je tire pas sur les gros, comme je l'ai dit, si je les tire, ils libèrent plein de petits. Et je ne suis pas un Spartan. Donc, du coup, enfin, en tout cas, je suis un Spartan. Parce que j'ai pas de bouclier d'énergie. Je suis même un. Oui, on est sur ODST, pas sur Reach. Donc, je suis même pas un Spartan, je suis un ODST. Donc, j'ai pas de bouclier d'énergie. La barre en jaune, c'est ma barre de points de vie. Donc, ce qui fait que quand les bébés floues m'attaquent, ils peuvent me tuer. Et le pilote du dimanche. Écraser ce matin.
je viens de récupérer mon stuff sur mon cadavre. Ça va, il a un fusil d'assaut. Eh ben, ils sont forts. On va les tuer là. Ah, le jeu est vraiment dur. Je trouve que le pistolet. Là, c'est pas le pistolet. J'utilise ma SMG parce que j'ai trop peu de balles. On se verra pas ici. Ah oui, Viens vous faucher. ça vient me faucher, mais c'est moi qui te fauche. Voilà, ça dégage. Putain, on attend d'eau. Pour les ressens. On va dire le seul bon point de la SMG, ça va être le fait de pouvoir viser. Non, encore mon shoot, c'est pas ça. Parce que j'aime bien jouer à Halo à la manette, parce que j'ai toujours joué à Halo à la manette. Mais à savoir, moi et le shoot à la manette, je suis extrêmement nul à la visée. Pourquoi je tire sur les cadavres morts et bien faire en sorte qu'il le reste. Alors non, personne ne vient de me poser la question, mais je me suis dit quelqu'un qui connaît pas Halo et qui regarde pourrait se poser la question sur pourquoi je tire sur un cadavre qui est déjà mort. En garde. Sikeri, Nani. Double frappe. Oh la vache, ils abusent. Ils se baladent avec une tourelle minigun. Ok. C'est pas là que je voulais monter à la base, mais c'est pas grave. Passe-moi avoir des balles de fusil d'assaut. Merci beaucoup. C'est là, ça que je voulais faire.
Ok, bon, on va aller les chercher. Ils sont pas là. Et puis on a toujours cette foutue apparition là qui va rien les tuer. Ça c'est grand mettre. Apparition détruite, c'est déjà un bon point. Maintenant, on va aller faire un peu de rééquipement. On va peut-être d'abord la tuer. Et on va pas réussir à finir une manche sans mourir les amis, je vous le dis. Putain, pardonnez-moi du langage les gars. Puis bien sûr les armes dans ce jeu. Oh les mains. Vous savez quoi les amis, je sais c'est pas joli à regarder, mais on va camper. On va prendre une SMG. Et on va faire un fusil à pompe. Je prends. Ouais, par contre la portée, j'ai l'impression qu'il faut être légèrement collé pour qu'il fasse mal, mais ça c'est pas grave. Donc du coup j'ai plus de fusil d'assaut disponible comme ça, donc faut que j'en fasse attention les coups.
pire c'est que ça le fait marrer. Une vie restante. Le pire c'est vraiment ça, c'est vraiment ça le fait marrer. Il reste 5 ennemis. Vous avez rien vu les gars, d'accord? Plus de vie. Dernier survivant. Les gars c'est chaud, hein, c'est la fin. Essayer de rester vivant encore un peu. Dernier ennemi. Arrête. Vie supplémentaire. Une vie restante. Double frappe. Double frappe. Famine activée. Titre de mort. Démarrer. Il avait un fusil d'assaut. Où il est? Ils viennent de me fumer un Marines tout neuf. Il vient d'apparaître. Vite se recasser en... Oh. Non, non, surtout pas. Surtout pas de feu. Faites quoi les gars? Donc il reste à distance. Hein. Double frappe. Je sais pas ce qu'ils font là les deux qui sont collés à moi. Massacre. Double frappe. À la chaîne. Je pense que les gars, mon plus gros score ce serait peut-être d'être à la Triple frappe. Émeute. Ce qu'il faudrait clairement les gars, c'est que j'ai un Marines qui conduise. Même si malheureusement quand les Marines conduisent, on peut pas garantir notre survie. En vrai, j'ai personne d'autre dans les alentours, en vrai je peux descendre pour leur casser la gueule. Merde, j'ai une nouvelle apparition.
veulent pas crever. Dernier survivant. Pas touché, excellence roquette. Voilà. Ouais, bah mon petit pistolet était plus fort que ça. Oh. Oh, ils sont enfin rechargés. Ouais, je vais garder le pistolet. Je vais juste jouer le fusil d'assaut. Ok, on a un nouveau Warthog ici. Ok, on a encore le Fossoyeur qui nous parle. Qui a l'air de souhaiter profondément notre... Ah, on a une nouvelle apparition. Partie terminée. Ah bah, on est mort les amis. C'est terminé les amis, nous sommes morts. Ah, c'est dommage, j'aurais bien aimé survivre davantage. On est mort, on a fait 30 000 de score, je pense qu'on peut faire mieux. On peut faire mieux les amis. En tout cas, j'espère que la vidéo vous aura plu les amis, c'est la fin. Et n'hésitez pas du coup à vous abonner, à la partager, à mettre la cloche de notification si la vidéo vous a plu, à mettre un petit commentaire, ça me ferait extrêmement plaisir. Sur ce les amis, c'était Ghost, à la prochaine.